Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Affair basados en el libro. Había llegado la hora de dormir otra vez. Juan Viva, quien usualmente hablaba todo el tiempo, ahora se había ido a la cama más temprano de lo habitual. Terminé de escribir la melodía yo sola. Regresé a la cama y apagué la luz. Por supuesto. Fue otro día en que no pude resistirme a acercar mi rostro al de ella y besarla en la barbilla. Buenas noches, estoy despierta. La pequeña niña abrió los ojos y me agarró del cuello. Intentó impedir que me retirara. Me quedé en shock cuando escuché su respuesta y ahora no sabía qué hacer. Juan, es la tercera vez. ¿Qué? Intenté ser lo más normal posible. ¿Qué quieres decir? Me robaste un beso tres veces, Plank. Sus ojos irresistibles me miraron con presión. Me sorprendió y traté de dar un paso atrás. Cuando más resistía, más me acercaba. ¿Estás tratando de huir? No, yo solo miré hacia otro lado tratando de encontrar la mejor salida. Solo me pregunto ¿por qué me abrazas ahora? Juan Viva se acercó a mí, en lugar de atraerme hacia ella. Nuestros rostros estaban a una pulgada de distancia el uno del otro. Escuché mi corazón latir tan rápido y sí, ella también seguro lo escuchaba. Te estoy abrazando, para que no puedas huir de mí. Un ladrón siempre desaparecía después de robar. Tengo que atraparlo. Deja de jugar. Quiero dormir. Parece que estoy jugando. La pequeña niña se acercó a mí y tocó suavemente mi barbilla con su nariz. Era como un gatito tratando de robar un pescado frente a mí. Cerré los ojos para calmarme. Me voy a dormir ahora. ¿Realmente puedes dormir? ¿Por qué no lo haría? Nunca duermes bien, lo sé. Juan, demasiado cerca. Le empujé con mis dos manos, pero ella fue lo suficientemente fuerte como para resistirme. Pero en realidad me gustaba cuando estábamos así de cerca. Tengo sueño. ¿Quieres dormir bien? Puedo ayudarle. No estaba segura de qué tipo de ayuda me ofreció, pero se inclinó tanto que nuestros labios casi se tocaron. De repente, se escuchó un ruido fuerte y extraño. Juan vive y yo nos sentamos conmocionadas. ¿Qué fue eso? Tú también escuchaste eso, ¿verdad? Sí. Salté de la cama y salí corriendo de la habitación. Aparentemente, no fuimos solo Juan y yo las que escuchamos. El ruido despertó a toda la casa, especialmente a mamá que ahora estaba parada frente a la oficina de papá. ¿Qué pasó, mamá? No sé, mi mamá se quedó quieta ahí pero no abrió la puerta. Extendí la mano para tocarla y sentí que estaba temblando. Eso me hizo preocuparme aún más. Mamá, no seas así, tengo mucho miedo. La persona más valiente aquí fue Juan Viva. La pequeña niña agarró el pomo de la puerta y la abrió. Miró hacia adentro y se puso rígida antes de taparse la boca con las manos. ¿Qué pasa, Juan? Juan Viva se volvió hacia mí con lágrimas rodando por su rostro. Su cara no tenía color. Mi curiosidad ahora era más que miedo. Entré a la habitación cuando la pequeña niña gritó. No mires. Pero fue demasiado tarde. Lo que vi frente a mí me dio el mismo escalofrío que tuvo Juan Viva. Vi el cuerpo de mi papá sentado en su silla de trabajo con sangre por toda la habitación. Supe inmediatamente cuál había sido la fuente del ruido, pero mi mamá reaccionó de manera diferente. No. De repente, cuando vio eso, se desplomó en el suelo como si no le quedaran fuerzas. Ella gritó. Llame a una ambulancia, llame a una ambulancia ahora. Plank. Juan Viva era la persona más consciente en ese momento. La pequeña corrió hacia el escritorio y cogió un teléfono. Marcó los tres dígitos. 191. ¡Ayuda! Por favor, ayuda. Juan Viva lloró y trató de recomponerse. Mi tío se pegó un tiro. Por favor, ayúdenos. Se escuchó el sonido de algo pesado cayendo al suelo, como una fruta podrida cayendo de un árbol. Vi a mi mamá tirada en el suelo con el labio verde. Ahora me sorprendió ver a mi papá y a mi mamá al mismo tiempo. Mamá. corrió hacia ella y la ayudé a levantarse. Grité por ella. Mamá, ¿qué pasó?